Okay. Abon Ator. Welcome. Nyɔrɔ Kamal. Ya. Ya kuma, malɛ. Taiman, malɛ, malɛ. Ya brother Nial, malɛ, malɛ gala, malɛ Jacob, malɛ. Ni dial ti guita. Thank for watching. Welcome, Nyuara Kamal. Riek Diu. Malɛ. Stephen Peter Kɔm, malɛ. Ya, Chany Stephen, malɛ. Piu Kuɔŋ Biɛl, Pɛthia, malɛ. Kim Lul. Kim Lul Top. Kim Lul Top, malɛ. Wol Simon, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jacob, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca i̱ nyuɔr Division 20, nyuɔr kɛ mal. Ya, cä i̱ nyuɔr yɛn ɛ ti jɛ naŋ bärɔw ɛ tɔ̱ ti ci bɛ rɛy tɔ̱. Nyuɔr kɛ mal ala wee cä bɛ lɛ jäny kä cä yɛ bɛ lɛ cä banɛ nɛ kɔn tin kɔn kän bɛ rɛy ba kɔn lɛ bɛ jiɛk kɛn. Ba raar kɛ lär ti nyin ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Yɛ lar ɛ kɔn mi luni ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ka̱n ci ran ka̱n ɛ mention. Mi ci ruac jiɛ ca tuɔɔk la kän ɛ ɣöö ca ciötdu ca mention ba nɛy ti tɔt ɛ ti. Tin kɔn ɛ wek ɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ tin ti ɣɔn ɛ kä nyimandan ciɛ dämandan ɛ gat Kuɔth pal malɛ ci nyuɔɔr. Nyimandan ni nyɛ ɣɔn. Malɛ ci nɛr kɛ malɛ kä mi ji̱n mama mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n jaak malɛ ci nɛr kɛ malɛ gua̱n jaak kɔŋ malɛ. Gat Kuɔth kiɛɛr malɛ. Ya. Ma luit wäl ga̱a̱y mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mal mi di̱i̱t. Brother Nhial Both malɛ. Pi̱-ɣöö, aha. Pi̱-ɣöö Kuɔŋ Biɛl malɛ diɛɛr, brother Pɛthia malɛ diɛɛr malɛ. So nɛy diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ cɛ nɛn mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dɛy dɔ jiök mal mi gɔaa. Ŋän bä bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ yɛn naath diaal tin kɔn ɛ ci ben cä yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä ma yɛn diaal ɛ pa̱r amä ka̱n ciötdä mention. It doesn't mean ɛ ɣöö lo̱o̱ ji̱ ɛ ɣöö ci ruac cɛ ji̱ ŋa̱a̱. Mɛ lɔni ɣöö nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ mal. Ba raar kɛ lär ti la nöŋ raar i̱ wän. Tɛ ti tɔt ba rɔ ciɛny amäth kä ta̱a̱ nan a tekɛ kɔn ni wän kä kɛ ɣöö jɛn. Ba nɔ wärä ilat ti nan a lät kɔn. Ŋän kɛ nhiam ba tok kɛ announcement ti ba kam kɔn kɔn diaal kɔn Nuer.TV family ciɛ Division 20 kä social media. Ɣän ni mëëdan nɛ ci ko̱r cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci man ni kɔn ti la dieth kɔn cikɛ complain. Cikɛ complain ca ŋä jiök kɛ nyandɔ wä lat la lat ni läri. Tɛkɛ ti ŋuan ci nɛy ka liŋ kɛ wä ji̱ la yual kɛ. Go̱r nɛ yɛ ɣöö bi ben dup mi ciek kɛ dup duɔp la ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath. Ni wä ji̱n bi kɛ lat kɔ kɔc kɛ ɣöö kɔn bakɛ kɛ liŋ. Cua agree kɛ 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 ɣöö kɛn. A gua̱a̱th ɛ dan ɣɔw lethɛ. Kä tɛkɛ ti gör kɛ liɛŋ kä kɛ. Kä jɛn nan ku kɔn lɛ cieŋ ni social media lɔŋ kɔn gaat diaal kɔn. Tin ti ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r. So mëë ca guiy a rɛy cɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ cɛ ben la ɣöö la ba raar la ɣöö la latdä ni ŋa̱t kä. Martha Laŋ, malɛ dear sis, malɛ Nyaŋgön, malɛ, I miss you. How is Nairobi? Te yɛn di yɛn ji̱ Nairobi nyiɛ ma malɛ. So cɛ yɛ ner kɛ malɛ ma gɔaa lɔŋ Nancy Majiok. So ŋän cua agree kɛ man kɔn ala ɣöö kɛn a guan kɔn kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä bä la ba raar kɛ analysis ciɛ bi ruac ni ŋän normally kɛ ruac mɛ ruac kɛ ŋämɔ. An tämɛ ci ti diaal tëë kɔn tëë ŋɔaŋ kɛ kɔn ɛ kɛn tin la go̱r kɛ wee jɛn ba kä lat. Ciɛ ba kä luɛth gua̱thnikiɛn ci ciɛ ca rɔ̱diɛn kap cuɔ̱ŋ amäth. Lar ni yɛ lär yɛ Nuer community kɛɛliw ciɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Division 20 wee Mary Nyandɔw bɛ loc lätdä mi wän. Ala wee Nyandɔw bɛ loc lätdä mi wän in cɔal wee jɛn bɛ news bɛ ka cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p in la ruac kɛ naath kɛ jɔw news. Ala Kuoth ciɛ gi̱p ɛmɛ ciɛ ŋun kɛ kui̱dan kɔn do̱r Nuɛri. Mɛ la ruacɛ kɛ thuk ɛmɛ cɔal i̱ thukdan ɛ kui̱diɛn kɛ nɛ kɔn kɔn cɔal kɛ kän wä duel gɔrɛ kɛ wä man kɔn kɛn guan kɔn kän wä duel gɔrɛ ti ci liŋ kɛ thuk ti gööl. A ciɛ nyuan kä kɛ kan jɛn ɛ duel gɔrɛ. But mi can ɛ duel gɔrɛ bɛ jiɛ kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat kɔn. Ɛ kɛ kɔn gaat kiɛn. Banɛ kɛ nyuɔth ciaŋ cop kä banɛ thukdan banɛ jɛ promote ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱ndɛ kɔ̱kiɛn. That's why ciaŋ anɛn ŋä Nyandɔw cä choose tin wä bä lät kɛɛl kɛ do̱r. Kɛ rat dädiɛn bä nɔ bä nɛy diaal kɔn ti la yɛn ka nɛn ci riwdiɛn ɣöö kɛn kuec kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn. But thoŋ mi cɔal kɛ thukdu ji̱ raan rieŋ a ji̱ kä thukdu a jɛn anan ala number one rɛy tɛkädu. A kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä lät mi go̱o̱r kɔn diaal kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ ji̱ duur. Go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn banɛ jɛ practice kɛ ɣöö di kɛ ɣöö mɔ ɣöö wä gɔaa. Canɛ bi ruac kä social media mi cɔal kɛ Facebook page. Banɛ tekɛ channel kɛ kui̱ diɛl ni kɔn kɛ ɣöö do̱r cɛ li̱ŋ. An nɛy tin kɔn in ca tuɔɔk mɛmɛ kɛn ɣöö ba latdä kɛn ci kɛn go̱r ɣöö kɛn bikɛ give up. Especially Mary Nyandɔw. A ram kɛl mi ci ɛ go̱r ɛ puc ɛ ɣöö min ci Kuoth ɛ la̱r rɛydɛ. Bɛ yi̱ŋ la̱t kɛɛl kɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ duur. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ min te kɔn thin a practice. Ɛn ɣöö banɛ jɛ practice, banɛ jɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö jɛn thokdu gɔakɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Chinese kɛ nɛy ti mbo̱o̱r. Mɛ lɔni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ, tin cɔal kɛ ji̱ kuec cam wala ji̱ United States kɛn nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ mi cɔal kɛ UK. Kɛn ca rɔ̱diɛn läny mi ci wee guiy kɛ buɔ̱mdiɛn pärɛ. Kä kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti mi cikɛ wä wi̱i̱ni ti ti la wakä luɔc thok. Jɛn kɛ tɔ̱rɔwni kɛ ɣöö kɛn thokdiɛn ca jiääk kɛn ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bi ruacni kɛn kɛ thokdiɛn. So thok ɛmɛ ruac kɛ kɔn ni. Ɛ thok mi very important mi leny thuk diaal tin gööl tin kɔn ŋäc kɔn kɛ. Kä kɛl mi gɔaa puc ɣöö banɛ man ni kɔn banɛ kɛ nööŋ kä surɛ. Banɛ kɛ kam respect kɛ ɣöö kɛn ca kɔn dap ɛ kɛn. Cikɛ bä wur kɛ tëkdan kɛ ɣöö kɔn ca kɔn gööl duel gɔ̱rä cɛ te ti kɔ̱kiɛn canɛ ŋa̱c. Kä rɔ kɔ̱kiɛn canɛ ŋa̱c tɔ. Kamɛ nanɛ tekɛ tëk kɛ banɛ lɔcdiɛn jakä tɛth kɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ bä wä yoŋ kɛ thun ɛn kɔ̱kiɛn la lar kɛ nyam nanɛ jɛ li yoŋ yoŋ. Ciɛ jɛn. Canɛ rɔn bä wä yoŋ kɛ thun ɛn kɔ̱kiɛn. A banɛ kula ruacnɛ kɛ thoŋ mi ciɛ guiir kɔn kɛ la ɣöö thimɛ liɛŋkɛ. Banɛ kɛ jakä li̱eŋkä kä ti kɔn in yian kɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ reason in bekɛ nɛy raar kɔn gaatkun kɔn ruac kɛ thok nath. Kɛ ɣöö nɔ la̱rä jɛ yiɛk gɔaa ɣöö min la̱tdä gua̱a̱th ɛmɛ cä yɛ lät kä Facebook. Baŋ gua̱a̱th mi thilɛ gua̱a̱th mi räth thi̱n. Go̱o̱rä jɛ ɣöö bi do̱r bɛ yi̱ŋ tekɛ gat kɛl mi bi la̱a̱n ciek kɛ tha̱a̱ŋ gaan ti kɔn la raan a lar bä ciek kɛ Miriam Dɔwandɛ. So luɔc yɛn kɔn ɣöö ɣän bä luɔc kä practice kɛ kui̱ la̱t kɛ ɣöö jɛn bä kɔn nyɔk kɛ ciöl news kɛ jɔw news. A kuɛ tɛm ni ruun wɛ tekɛ lär ti bee bi na loc kä jɔw news. Mamani diaal tin kɔn tin li̱ŋ amäth kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Go̱rkɛ jɛ wee jɛ ni bia la guɔ̱ɔ̱r ni ŋä bia rä ŋi̱eec. Kamɛ lɛɛr ɛ ko̱n te mɛn jɔw na ruac kɛ ŋä ruac ɛ normally ŋot ɛ thilɛ ti ci ni cop thi̱n. So ŋot ɛ thilɛ ti ci ni cop thi̱n ti ciek ɛ. I think cɛ tekɛ jal. Kuayɛ lɛ kui̱ mi dee jɛ wä guil dee kulɛ luny kä yɛ. Liɛpɛ ŋä math. Yeah, sorry. Wec ɛmɛ wec mi jiɛ tekɛ dee cuŋä ciɛ wec wan. Ta̱a̱ kɛ appointment mi nan mi ci gua̱ndɛ jɛ cɛ cancel, but ɛn tämɛ cɛ lɛ wä jɔɔc ɣöö tekɛ. Tɛ mi ciël ɛ nyɔk kɛ mi go̱o̱r ɛŋä, sorry, palä ɣä kä. Ca kɔn interrupt kɛn ji̱ wec ɛmɛ. Ya, kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, bia rɔ ŋi̱eec kɛ ɣöö jɛn, kɛ gua̱a̱th ɛ bee ɣöö, banɛ, jɛn ta̱a̱m bi tekɛ kɔn. Jɛn ta̱a̱m bi tekɛ kɔn. Canɛ bi pek ɛn gua̱a̱th mɔ tɛ gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. Mi wä kuɔth ɛ wä nhɔk tɛ gua̱a̱th banɛ wä thi̱n. So lar ni kɔn lär kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɣöö nɔ jɛn mi nhiam mi bek kɛ ŋäraar kä yɛ. Ɛ ɣöö bä loc kä ta̱a̱n la lat ni news kɔn bä loc läri. Bä loc kä läri ɛ la ɣöö bä la ba raar kɛ breaking news mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk bä ben bä lat kɛ jɔw news ɛ ci ma ruac mɛ ruac kɛ ŋäm. Jɛn min nhiam mi rɛwdɛ kɛ tin tuɔɔk rɛy dhɔaaran mu lɔɔkä. So tin diaal kɔn tuɔɔk rɛy dhɔaaran mu lɔɔkä ci gar Nyalɛw ala rɛn Nyalɛw. Ala wi̱c dol, wi̱c yiël lɔc dol. Ca nɛn nɛn kä social media kä platform ni diaal ca cia nɛy diaal. Ɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ ku declare today cɛ kɔn lɛ cam kɛ wi̱c mi yiël. Ala ɣöö köp ɛn tämɛ cɛ lɛ cam kɛ wi̱c mi yiël kɛ lɔc mi dol. Cɛ ku pay tiɛth ɛmɔni wi̱c ɛmɔ lɔcdɛ la ɣöö rɛn Nyalɛw. Cɛ la ran Salva Kiir ma riöpkɛ. Ɛ kɛl mi go̱o̱rä bä la̱r nɛy tin kɔn cɔal kɛ caap Köpɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛl kɛ rɛn Nyalɛw ŋäcni ɛ ɣöö ji̱n Salva Kiir Mayardit ma riöpkɛ. Mi ci bi lɛ la ta̱a̱ŋ wän in cam in kɔn. Min kän yɛn ɛ kɔn ŋa̱cni wän yɛn duɔth naath, but kɔn duɔth naath cieŋ in nyandɛ. Since day one. Ɛ la kɛ jɛ kɔam ɛ gat ga̱a̱c ni riɛŋ ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jɛn. Ɛ ram kɛl mi baŋ ni jɛn ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ raan nɛn ti kɔn go̱rkɛ nɔ Akobo. Cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ la county IO. Cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ la county IO. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia ŋa̱c i̱ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn thi̱n nɛn kɛ warɛga la rɛɛt Nyalɛw bi li̱ew cɛ rɔ ma̱t Salva Kiir cɛ jiɛɛn kui̱ yɛ danɛ camɛ ji̱ kä kɛ lɔc. Mi do̱l kɛnɛ wi̱c mi yiël kɛ ɣöö gat Nyalɛw sometime mi cɛ wee moc rɔ kɛ bi̱i̱ni mëëdan. Ala ta̱a̱ydɛ la ɣaa mi lual. Mi cɛ kän bɛ thil gi mi lual rɛy bieyde. Bi ta̱a̱ydɛ bɛ la lual. Wi̱cɛ mi yiël. But ca päl gaat Bor cär tɛ kɔn kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ nɛ thim bi Salva nööŋ. Ɛn te mi ci Salva ku ben cɛ rɔ declare. Ɛ te dee cuɔ̱ŋ nhial. Rɛn Nyalɛw bia ŋa̱c yɛn ciɛ mani diaal ɣöö ci rɛn Nyalɛw cɛ wä. An thilɛ ram kɛl mi bi ɛ nyɔk kɛ mi bi ɛ jiö biba. Mi luni ɣöö mi cuŋ kɔr gat rɛn Nyalɛw ni wän kɛ mal biba no. Ɛn te mi tɛ kɛɛl kɛnɛ jiɛ mi riɛk. Ɛn te mi jiɛ mi kuëël kɛ jiɛ mi riɛk ga̱a̱c kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kap kɛ Köpɛ kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit la ɣöö kɛn lar kɛ ni ɣöö wäk wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Good news ci tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Walgak ɣöö nɛnɛ ci nɛy tin kɔn ɛ te kä Walgak ti la deeni. Ca lar ɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱ŋni kɛn cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaar kä Walgak. Cikɛ jiɛɛn rɛy dhɔaar kä Walgak kä kɛn cikɛ wä kä Waat kä guɛc kɛ jɛ bä rɛ̈t kɛ jɛ piny. Tha̱a̱ŋ nath tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱i̱ŋni bä ɣöö kɛn rɛ̈t kɛ jɛ piny. Kɛn tɔt go̱o̱r ɣöö bä kulɛ ruac thi̱n ruac ɛmɛ koc jɛn ɔ jɔw ɛmɛ. Mi la te yɛn kɛ ti̱i̱t yɛn nɛy tin kɔn ŋäc yɛn tin guur kɔn kɛ. Cä ruac thi̱n kɛ kɔn in da̱r ɣöö dee ci wä jɔw. Ca lar yɛ ɣöö kɛn mi te kɛn gua̱nan tämɛ. Ca nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri ciɛ gaat Lɔɔkä ca kɛ deploy dhorikiɛn kɛ ɣöö kɛn ba rɔ lo̱n näkä. Bä ruac thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ koc jɛn. Ci mëëdan ɛ lar ɛ yɛ cɛ pɛn thi̱n. Tämɛ jiɛn ɛn ɛ ci jiɛn kɛ kɛ tɛkɛ thiec mi ci ben kä kuäär Puɔl Leni last week. Kä ti kɔn lɔ nɛy kä Apollo kä nyin South Sudan. Kuäär Puɔl Leni cɛ jiɛn cɛ kuäär diɛn ni Puɔl Naŋ cɛ thiec. Cɛ thiec Puɔl Naŋ. Nɛy ti kɔn ca dee rɛy Lɔɔkä ti te kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay, te dhɔr mi cɔal kɛ Waat, te dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Amäni Akobo wi̱i̱ Kiɛɛr. Aŋa mi la responsible kɛ kɛ? Aŋa mi la responsible kɛ nɛy ti̱ti̱ tin kɔn ca naŋ dhor tɔ̱tɔ̱? Ci Puɔl Naŋ kɛ jiök kumɛ South Sudan ɛ responsible kɛ kɛ ko̱n naŋ kɛ kɛ tit. Cɛ kɛ jiök yɛn. Mɛ nɛn yɛn ɛn te mɛ dhɔr ca gɛy ciek kɛ wuɔɔ. Ɛ dum pi̱i̱ni ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Lɔw ci ka te gua̱nan gua̱a̱ mi thilɛ ɣöö pi̱w. Rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn mec ti kɔn in cia naŋ tiam kɛ kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ ji̱ kilɛɛcni. Lakin tekɛ kɛ gua̱a̱rdiɛn mi ca yɛ tɔ̱a̱w thi̱n yɛn ɛ ti̱ti̱ tin kɔn in cia naŋ cia kɛ dëëth in gua̱a̱m. Tekɛ gua̱a̱m mi ca kɛ tɔ̱a̱w thi̱n ɛ nɛy ti̱ti̱ mi liɛp kɛ kɛn. A gua̱a̱th ɛmɔ liɛp kɛ kɛn in ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaar in wɛ pɛn thi̱n. Lia̱a̱ nan bi tuɔɔk rɛy Lɔɔkä bɛ leny lia̱a̱ wec ya̱a̱r a di̱w. Kɛnɛ lia̱a̱ ëëdan ëë li̱w kɛ na dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. La wä li̱w da̱r rɔ ti̱ti̱. Cɛ Jinub Sudan cɛ kɛ teach kɛ lesson mi ca bä pa̱r wee yɛ kɛn for the rest of their life. Ca bä pa̱r wee yɛ kɛn for the rest of their life. Ala wä jɛn lia̱a̱ wä ya̱r a di̱w wee tɛɛr kɛnɛ ko̱r ɛ gaŋ dɔr Kiir. Kɛnɛ lia̱a̱ ëëdan ëë tɛɛr kɛnɛ ko̱r ɛ kumɛ SPLA-IO dhɔr mi cɔal kɛ Pajut. Cɛ kɛ jiök bɛ leny ni kɛ li̱th da̱r rɛw ti̱ti̱ nɛy ti kɔn ba kɛ tim. Kä mi wakä wä tim ba kɛ näk in dee Jinub Sudan ciɛ gaat Jinub Sudan ɛ yɛ responsible kɛ jɛn mi ciɛ kɛn kɛ lia̱a̱diɛn ba yɛ thiec. Ɛ kumɛ wei. Mun ni ɣän te mɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ guiy nan guiy ni jɛ mi ca liŋ ɛ wec dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ci ji̱ kɛ rɔ mat waat. Ɛ kä kɛn räthkɛ. Dee guiy ni jɛ ɣöö put ni kɛn kɛ ni ti kɔn rɛy Lɔɔk kɔ ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛ ɣöö mi wä nhial wä dɛm. Ɛ bi nhial ɛ bɛ dɛm. Ciɛ mɛy kiɛn ɛ di̱t kɔn gua̱r kɛ na kɛ cikɛ bi te thi̱n. Kä ŋa̱ckɛ jɛ bɛ ɣöö kɛn cäŋ tekɛ kɛ mal kiɛn ɛ la̱t kɛ gua̱n ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ci bi kään ba mal wä lat ɛ ca wä kɔn jɔl kɛ mi. Tëë ca lat ba kɛ ci wä lat ɛ ji̱ dhuaar. So tämɛ mi liŋ yɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ jiɛc kɛ kä ŋäca bi ga̱a̱c. Kɛ ɣöö ŋäc ɛmɛ lat kɛ kɛn. Kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö känɛ thuɔ̱ɔ̱m in te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn tämɛ mi cikɛ wä kä waat ɛ jɛn jiɛɛndiɛn kɛn diaal bikɛ jiɛɛn kɛn diaal rɛy lɔ̱kä. Ci kɛn ɛ bi nhɔɔk bi nhial kɛ ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ ba kuakiɛn ɛ buɔ̱m buɔ̱m diaal ɛ kɔn ɛ ca bä däk ni dhɔr. Ba kä dee kɛ kɛn cɔr ɛnɛ kä ba dee ni kiɛn diaal ba kä woc ɛ kɛn. Lakin riɛk ɛn di̱i̱t ɛ kuäl ɛ go̱r ɛ ɣöö bä ruac thi̱n jɛ nɛn gaat bo̱r cäär. Ca yɛ bany lia̱a̱ lia̱a̱ ɛ lar ɛ yiëë ɣöö jɛn ɛ. Ɛn tämɛ ku yɛn ɛ guiy ɛ la ɣöö i̱ mi gɔaa kɛ yɛ kä jɛn lia̱a̱dun ca la thi̱dun kɛ ɣöö thil radiɛn bi yɛ nyɔk näk go̱l ɛ biar ɛn ɛ kärɔ̱. An ŋa̱c i̱ ciɛ maar ni lɔw. Ŋa̱c i̱ yɛn i̱ gɔaa yɛn ciɛ maar ni lɔw duŋdɛ ɣöö bä thok dä nam kamɛ lɛr ɔ ŋän nyandɔ pal mɛ ko̱ti ti diaal ɛ ti ti la lat ɛ ti. Di̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn bia luny thi̱n one day one time. Bä thok dä nam inɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ca deploy kä waat riwdun diaal kä yɛn gaat cieny i̱ lëër gaat cieny tia̱a̱ŋ. Let's say kä yɛn gaat gan bal tin ca dhɔriɛn ca dä. Min däk dhɔr anan in cɔal kɛ dhɔr gan bal cäŋ däk a wut gan bal mi cɔal kɛ Bol Makuëë mɛ thilɛ wä wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi ci siasa dee ben kɛn Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k. Ka̱n dhɔr gan bal ka̱n a däk kän ga bal tekɛ tɛr. Kän kɛ tekɛ tɛr kä rɔɔdiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ yɛn ca yɛ ba̱ny riɛk mi cɔal i̱ ɣöö cia dhɔrun cia dee yɛn kä rɔɔdun. A jɛn kual ɛ go̱r tämɛ ba gaat jur ba kä wec koc yɛn bia rɔ lɔ näk kärɔ̱. Ca na deploy kä wa̱a̱ ca kä deploy ɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Pieri Payam. Kä ca kä dhɔr mi cɔal kɛ Yuay tëë kɛ dee ni diaal kɔn ɛ thi̱n kɛ gaat lɔɔkä. Mun ni ɣöö bikɛ te thi̱n ala a ji̱. Min ba kulɛ la riɛ wec gua̱a̱r jɛnɛ. Min ba la̱r yɛ kɛ ɣöö yɛn gaat ti kɔn te dɔɔr nɛy ti kɔn ba ker nhial ba lip ɛ tämɛ ci ka gaatkun. Cɛ jɔɔy wä kɛ gaatkun. Amäni ɛ wal gak bän tämɛ ca ba̱ny gaat. Mäni ɛ wal gak bä ca ba̱ny gaat. Mäni ɣöö ni ɛn pua̱nykiɛn kɛn ji̱ wal gak tin kualɛ cɔl i̱ ɛn payam wal gak ɛnan tëëkɛ ji̱ dhuaar. Tin kualɛ tin ca payam kä la̱r rɛydiɛn nɛy ti cɔal kɛ ciɛ luɔyɛ dhɔriɛn ɛmɛ nan. Ciɛ jɛn ni ɛn pua̱nykiɛn kɛn gaat ciɛ luɔyɛ kärɔ̱diɛn ɛ yɛn tekɛ gat ɛ te rɛy wec kä wal gak. An ɛn tämɛ ci lia̱a̱ cɛ ben kä bɛ thuɔɔk dhɔr wä luɔy. Liɛŋɛ jɛ agɔaa. Ci lia̱a̱ ca rial kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö tëë kɔn tëë ca la̱t riwdiɛn diaal ti ŋuan kɛn lät kä gaat Nuääri. Kä ɣɔam kɛ nikɛ ci wur jäŋä ci plan cɛ pɛn guäthdɛ. Ɛ jɛn nɛn yɛn ɛ tekɛ Riɛk Ga̱a̱y kä köpɛ. La̱rä ni yɛ läärä ɣöö yɛn. Ca̱rɛ ŋuɔ̱t ɛ kän thaak mi jiääk ni pɛn thi̱n. Ca̱rɛ ŋuɔ̱t kän thaak mi jiääk kän ni pɛn thi̱n dhɔran ca moc kɛ liaw. Dhɔran ca moc kɛ HIV mi ca wälɛ bi jiɛ. Kun ni ɣöö rɛy lɔɔkä ca moc kɛ cancer mi ci bi jiɛn thi̱n. Mi thil wäl. Go̱o̱rɛ jɛ wä yɛn bia ca̱r. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn te duari. Tin tekɛ ti diaal lip yɛn kɛ bia tekɛ ca̱r. Ɛn ɣöö jɛn mi cɛ tuɔɔn tämɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ba kä woc kɛ nɛy tin kɔn dho̱r in diaal kɔn liŋ kɛ ca käpɛ kɛn ca käpɛ ba̱ny piny ba. Ba kɛ lɛny ni mäc ni ba kä ba̱ny gaat kɔn cɔal kɛ gaatkun kɛ ɣöö bia rɔ lo̱ tim. Bikɛ wä continue kɛ lätkiɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn ca̱rɛ. Ca̱rɛ yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔɔkä. Mi cieŋ ca raan ca kuany ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ cɛ moc kɛ guɔ̱r. Ŋot i̱ still ɛ ji̱n gat lɔɔkä. Ca̱rɛ kän thaak kän ɛn i̱ pɛn thi̱n. Especially yɛn i̱ ti kɔn in te gua̱n ti diaal kɔn ti yɛn thi̱n kɛ yɛn diaal te yɛn kɛ internet. Ni kä dhɔr mi cɔal kɛ, ni kä Köpɛ, ni dhɔr mi cɔal kɛ Yuay, ɛ wä ni kä Waat. La yɛn naath ɛ nɛɛn kä la yɛn naath ɛ liɛŋ yɛn ca̱rɛ. Ɛ kän thaak in ca̱rɛ pɛn thi̱n. Ca̱rɛ. Ɛ kän thaak in ca̱rɛ kɛn pɛn thi̱n. Ɛ jɛn pɛl wur jäŋä nɔmɔ kä jɛn la bun ɛ kɛ ruac thi̱n. So jɛn problem ɛ ca ba̱ny rɛy dhɔn yɛn thaak nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Lueni ɣöö kɛn gaat ja̱a̱ni ka go̱r kɛn ɛ ɣöö ba kɛ woc gua̱a̱n ɛnan ca ji̱ kɛ bä woc. Kä ba nɛy ti kɔn bi te thi̱n ɛ wi̱c kiɛɛr. Gua̱a̱th ɛnan ɛ puɔt, ɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ la te la bä ɛ buɔt dak kɛ kɔn kɛ buny. Ɛ wa tëë kɛ mi̱eth ci ŋuan ni cam kɛ thi̱n ɛ Riek Machar. Ɛ cia liŋ kä Riek Ga̱a̱y. Mun ni ɣöö gua̱a̱th ɛnan tämɛ ba gaat mɔrɔ lëëni kɛnɛ gaat bär ba kɛ wä deploy thi̱n. Ca nɛy ti̱ti̱ ca kɛ kuɔ̱ɔ̱th. Bi ko̱r lɔ ben kä mɔrɔ lëëni nɛy ti kɔn ɛ ba näk kɛ mɔrɔ lëëni kɛnɛ bär. Mi wakä wä näk kɛ nɛy ti tɔ̱ ɛ la̱t ji̱ Köpɛ. Ciɛ la̱t, ɛ la̱t lɔɔkä kɛ kɛn kɛ nɛy bathkiɛn ca kɛ kuɔ̱ɔ̱th ɛnɔ. Ca gat jäŋä ca woc, gat jäŋä mi go̱o̱r yɛn cia dee mɛ jiä. Gat tɛt dee mi go̱o̱r yɛn ɛmɛ ci yɛ lät kä ti jiä, cia dee mɛ jiä. A palä gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat bulä tin ti la gaat nuäri tin kɔn cɛ ti yɛ waŋdiɛn cɛ bath kɛ kuäär. A jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi la̱tkɛ. Yɛn ciɛ maari kɔ diaal. A jɛn plan ɛn ɛmɛ kɛɛliw mi la̱tkɛ. An cɛ pɛn guäthdɛ. Köpɛ Ci kɔn diaal a ŋa̱c. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ ca cɔl i̱ cɛ la county diɛn kä jɛn ɛ kɛl kä counties tëë kɔn tëë la nyin a i̱ ɣöö. Mi luni ɣöö köpɛ mi naan a la li̱eŋ nan a te thi̱n bɛ ciek kɛ li̱th ti la te thi̱n i̱ wän. Kɛ ɣöö köpɛ kä mal in jäl kɛ Riek Machar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit köpɛ ciɛ county diɛn ji̱ a ji̱. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Köpɛ kɛnɛ Nyirol County kɛ nyin a i̱ ɣöö. Mi bɛ bä tuɔɔk today yɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn ɛ bɛ la̱t inɔ ciek ɛmɛ ci gat Nyalɛw rɔɔdɛ declare ci lia̱a̱dɛ bi ŋɔɔk. A nɛy ti kɔn in bi li̱w kä Köpɛ thilɛ gat jäŋ ɛmɛ bi li̱w thi̱n. Bi li̱w ni gat Anyuak. Bi li̱w ni gat Murle. Kä nɛy ti ti kɛn nɛy bathkun ti gɔaa marun kɛ kɛ. Tin ca nöŋ rɛy ɛ politic today. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ go̱o̱r a bä ruac thi̱n bä thok dee nyɔk kɛ nyaa. Jiɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ piɛny. Ɛ ɣöö jiɛn plan ɛn ɛmɛ kɛn yola nɛ ya lär yɛ. Ci plan cɛ pɛn guäthdɛ mi latkɛ. Bi Anyuak wä ben rɛy bakä jiö nɛnɛ bia dhɔr päl. Kä cia tekɛ opportunity. Ma cia can cia jek ɣöö jɛn ba yɛ ka̱m dhɔr. Ya loc dhɔrun. Li̱eŋ Anyuak kɛ jɛ. Da̱ŋ ni juɔl yɛn kɛ piny a kɛn ca kɛ luɔth Salva Kiir kui̱ kɛn ɛ thuɔ̱k kɔn kɛ. An ci gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti la Lɔw. Ca bi nhɔk kɛn ɛ ɣöö biɛl kɛ puɔ̱nydɛ ba naŋ Anyuak. Kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k kɛ nɛy ti kɔn te kä Köpɛ kɛ lia̱a̱y. Nɛy ti kɔn te kä Köpɛ kɛ lia̱a̱y. Bɛ cär kɛ duŋ gaat Nyaruɔt. Kɛ cä nyaadiɛn. Bɛ cär kɛ duŋ gaat Nyaruɔt kɛ cä nyaadiɛn. Mëë la dɔ̱ yak teni nɔn diɔ̱k rɛɛk. Irun bi lual ɛ bɛ jo̱o̱c. Mi ci lual teni da̱ŋ ŋuan bi wur mi cɔal kɛ Taban bɛ rɛy. A jɛn ci loc thi̱n ɛn täämɛ duun 203, 202. A jɛn ci loc thi̱n. Mi ni ɣöö canɛ bi breathe dhɔr mi cɔal kɛ Akobo. Banɛ jɛ tim a tɔ̱t ɛmɛ kɛɛliw kä nɛy ti kɔn ɛ bi te thi̱n ɛ puɔ̱ny Akobo. Whether te ɣɔw kɛ mal kä South Sudan yɛ thilɛ ɣɔw mal. Ba luɔ̱cnɛ ni ji̱ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Believe you me, ji̱ ram mi guiy ŋä mɛ gua̱n ɛn ŋä thi̱n ɔ. Biɛ lar one day ɣöö ti ci ca kɔn lat ɛ nyam cɔal kɛ Nyandɔw pal kä social media. Ci kɔn mi breathe mi ca ku tian ni jɛ ɛn Köpɛ. Kɛ ɣöö Köpɛ ciɛ dhɔriɛn. Ciɛ jɛn. Whether te kɔn malä a ca Riek Machar luny ɛ kɛn ciɛ ka̱n ɛ luny ŋut is still. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ te piny. Ca bi mec nhɔk kɛn ɣöö Köpɛ bɛ la dua̱a̱ ji̱. Cɛ bi mec tuɔɔk. Kä ca bi mec nhɔk kɛn ɣöö Nyirol nani bɛ la dua̱a̱ ji̱. Cɛ bi mec tuɔɔk. Cɛ jɛn. Ɛ ni mi wee tekɛ mi wä rɔɔdɛ wä cɛny kä Junub. Ɛ jɛn ɛn bia ka̱n a kä gaat ti kɔn. Lakin ɛ plan kä wur jäŋ ɛ kuɛ jɛn bɛ yɛ jakä bia te cuŋä kɛn nɛy bathkun kɛ bɛ lɛ te kulɛ lat. Thilɛ yɛ tɛr yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw, thilɛ yɛ tɛr kɛ Anyuak. A lar yɛn i̱ gɔaa, thilɛ yɛ tɛr kɛ Anyuak. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak. Mi cäŋ cia lar today yɛn ɣöö jɛn i̱ bia bä tɛk bia bikɛ luny dhɔr yɛn ɛ dan kui̱ yiëër. Kä bia te dhɔrun inan. Kä biɛl kɛ derɛ nyuan biɛl kɛ yɛ kɛ ko̱ kɛ nɛɛkun kɛ ciɛ mɔrikun. Min tekɛ ŋuan nan ka̱n yaŋ lɔk mi pɛy Anyuak. Kä tekɛ ni ŋuan ni dhɔriɛn kä Pincala mi nan Pincala kɛnɛ Köpɛ cikɛ nan. Cikɛ nan. Ŋot ɛ ciɛ mal mi dee bä lat ɛ wur jäŋɛ mi ci na cikɛ nä kä Jinub Sudan kɛ wä ni kɛ na Anyuak pa̱nykiɛn thilɛ kɛ thilɛ kɛ ram mi bu thilɛ kɛ ram. Kua kɛ lɛ pay bi no̱o̱rɛ kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ ca kulɛ jiɛl ɛ wä tekɛ kɛ guur ro̱l buny. Mëë lar kɛ ŋä ɛ wurɛ dan ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ŋi̱i̱c mi la̱th kɛ nɛy ro̱l buny kɛ jɛ mi la̱th kɛ nɛy kä Gambɛlɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö bakɛ Nuäri disturb. Ko mi ca gua̱r kä ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö jɛn a dhɔrun ɛmɔ a dhorkun diaal kɔn ɛ ca naŋ mi lɛ yɛn a liŋ cal kɛ Nathɛr inyɛ wum. Kɛ dhor tëë wal tëë la te gua̱ndɔɔŋ gua̱ndɔɔŋ ni kɔn thi̱n. Cɛ jɛ mi ci wee wi̱i̱ kä rial tëë kɛ nɛy ti diaal ti ti mëëdan kɛ nɛy ti la nyuakä Panuam ni kɛn cië mi ci na rɔ mix. Ko Jinub Sudan ji̱ kɛ rɔ mix. Cɛ dee mɛ rɔ dhɔriɛn kɛɛliw. Tekɛ kɛ gua̱a̱th kä te kɔn kɛ gua̱a̱th. Mun nɔ kɛ nɛy bath kɔn. Ciɛ jɛ. Kɛ nɛy ti la ji̱ dhuaaran kɛɛl kɛ kɔn. But jiö wur jäŋɛ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th diaal in kɔn kɛ ɣöö ŋäcɛ kɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛy ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c. Kɛ nɛy ti bɛ cam. Gua̱a̱th diaal in kɔn ci Nuäär cɛ wä thi̱n ɛ. Mac kɛ ni kɛ Nuäär cikɛ dhorkun. Ca map South Sudan nyɔk kɛ mi ca renew ca nyɔk kɛ mi kua jɛ ca nyɔk kɛ gua̱a̱r again. Ca yɛ kulɛ ka̱m gua̱th tin ko̱o̱t diaal. Kɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛy ti̱ti̱ bɛ kulɛ wä no̱ŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö dee ko̱o̱t bia te cuŋä bɛ kulɛ wä mi lät lät kɛ. So lar yɛ lär. Ɣöö yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Murleni. Cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Anyuak. But bia la ji̱ tɛɛr kɛ go̱r kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kä min go̱o̱rɛ bɛ la̱t. Ciɛ jɛ. An ca rialikä nɔmɔ ɛn tämɛ. Ca rialikä. Ca rialikä. So jɔwä mɔ a jɛn go̱o̱rɛ bä la̱tɛ. Mal mɔ gɔaa Lɔŋ Peter, malɛ dear brother. Malɛ. Mal mɔ gɔaa wun Nuɔ̱ɔ̱ri mi thuɔ̱k. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn te lät. A jɛn te kä table lan. All right. A jɛn tɛn pɛn thi̱n in tämɛ kä go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ waŋ nan banɛ lɛp. Yɛ lɔw kärɔɔdun. Go̱o̱rɛ banɛ waŋ nan banɛ lɛp. Nɛ ti cal kɛ Murle ni ti cikɛ te rɛy köör. Ni mëë dan nɛ cɛ dee tuɔɔk ni dan mëë cia dee wä Boor. Ma bia rɔ kulɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ma ŋäc yɛn ɔ. Mëë cia dee wä Boor duŋ mi ci cia rɛ bä ni dan. Dee riwdiɛn ni wanɛ kɛn dee kɛ wä Boor kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ ŋäc kɛn nɛ gɔaa wä lɔaa kɛnɛ Murle. Mi̱thni kɛn kɛɛl kɛ ji̱ nyuak ri la mac kɛn rɔ. Mi̱thni kɛn kɛɛl ɛ gɔw ni kɛn. Gɔaa ni lɔaa kä Bor kä Murle. But ŋäc Boor ɛ kɛ ŋäc mi jiɛ ko̱m in näk kɔn a Bor. Ciɛ Bar Kadhal. A Bor ɛ mi näk kɔn. Ŋäc Boor ɛ kɛ ŋäc mi jiɛ ɛ ɣöö kɛ ŋa̱r da̱rɛ wä. Buɔ̱mdiɛn ɛmɛ ci nɛy Jɔŋlei bi ciɛŋ. Mi wee kään cä kɛ dääk an cɛ la̱t. Ci Bor ɛ la̱t. Cɛ pɛn guäthdɛ. But thilɛ mi mi la näk ji̱ lɔ̱ŋ ɛ dɔɔr. Ji̱ raan mi ji̱ dɔɔr ɛ ci min te nhiam nɛn. Mi ci riɛk waŋdu kum. A jɛn la nɔŋ ji̱ mäc kɛlɛ ciɛ too late kä yɛ ɣöö derɛ tin diaal ɛ kɔn ca ŋa̱r ŋa̱r ba derɛ kɛ fixed. Yɛn Nuääri. Ciɛ too late kä yɛ. Kɛ nɛy ti cɔal kɛ Anyuak ti, nɛy ti cɔal kɛ Shuluk community ti, nɛy ti cɔal kɛ Murleni ti kɛ nɛɛkun. But ca yɛ divide ɛ wur mi cɔal kɛ Salva kɛ kuän kɛ ɣöö jɛn tɛ wi̱i̱ kuan. But believe me, kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ thilɛ rɛy diɛɛr ram mi nhɔk ja̱ŋ. Go̱rɛ jɛ lɛp a waŋdun kɛ ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö mi te yɛn kɛ raan gua̱n thieek kädu. Ca yɛ bi dee rat idiɛn an ɛ jɛn plan ɛn ɛmɔ. Kɛn gaat ja̱a̱ni diaal ni ŋi̱n kɛ ci jiɛn kä Walgak tɔ̱ kä bi jiɛn kä Wa̱a̱t bikɛ wä jiɛn kä Yuay. Ca kɛ jiö lia̱a̱ bi ben kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw te wee kɛ ben tɔ̱. Pɛn ɛ puɔ̱ny da̱ŋ rɛw te wä nhiam tɔ̱ lia̱a̱ bi ben bɛ leny ni lia̱a̱ wä ya̱a̱r a diw. Kɛnɛ lia̱a̱ ɛ ci tuɔɔk kä Pajut an cɛ wä ni ji̱thdiɛn ɛ gɔaa kä wuɔc kɛn ni kɛn temɛ. Lakin ŋot lia̱a̱. Kä kɔn kɔn Nuäärä ŋot lia̱a̱ kɛ ca gaat kɔn ca kä deploy kɛn dho̱r tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ba rɔ lɔ näk kärɔ. Jɛn kualɛ jiön a yiëë ɣöö carɛ. Ɛ kän thaak ni pɛn thi̱n thilɛ duer mi cia nöŋ rɔ kärɔ. Lɔw. Thilɛ duer mi cia nöŋ rɔ kärɔ. Wec gua̱a̱r mi näk yɛ kɛ gaatkun kɔn ca cuɔm kuan ca jiɛk kɛn. Pila ɣöö yɛn pua̱nykun cia ben ɛ nɛy ti. Ca yɛ bä rɛɛt däär. Ŋot ɛ ciɛ too late kɛ yɛ ɣöö dee yɛn lɔ nyuur la gaat Bor cäär. Kɛ ɣöö di̱t ni ɣöö jɛn bia lɔ cieŋ la lɔ kɛ ɣöö tɛr mi ben rɛydun tämɛ bɛ leny ni tɛr ja̱a̱ni. Min ci wur ja̱a̱n jɛ kulɛ piɛth rɛydun. An ci nɛ yɛ bi nhɔk ɣä bakɛ yɛ la lär. Bakɛ yɛ la lär cieŋ ɣän nyandɛ ɣöö ci lɛ dee mɛ tɛth ɣöö dee gaat lɔ kärɔ näk kärɔ. Ci nhɔk. Thilɛ luaak mi la ja̱ŋ. Luaak mi la ja̱ŋ mi ro̱ŋ mi cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn lɔcdɛ cɛ muɔ̱n kɛ jäŋ. Thia̱ŋ ni ɣöö cia dee jakä ci bo̱o̱t dee rɛn nä. Gat kɛl ɛmɔ cɛ dee ciek kɛ nɛy da̱ŋ wäl dhieec dee li̱w kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Cɛ dee ciek kɛ nɛy da̱ŋ wäl dhieec ti dee li̱w kɛɛl kɛ cäŋ kɛɛl. Kä cɛ plan jäŋ dee jakä bɛ pɛn guäthdɛ. Kä mi cia nä rɛ lo̱ dee rɛ yɛn. Dee yɛn a yɛn. So ruac ma jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mi lar a kɔn kɛ kui̱ kä tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kä jɛn plandan. Min dɔŋdiɛn a nɔn mɛn ɛn bä lat män tin kɔn te kä East Africa. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ni wee jɛn tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä tin diaal kɔn ca yɛr ɛ wur jäŋä kä South Sudan. An tɛkɛ ti gɔw ti go̱r kɛ wee jɛn dee ben ba lat kɛ mar mar kɔn Nuɔr pɛlɛ. Bia liŋ yɛn män kɔn te kä East Africa nɛnɛ yɛ lɔŋ nɛy te kɔn te kä Nairobi kɛnɛ Uganda. Ala wee yɛn mi nhɔk yɛn nɛ. Mi nhɔk yɛn nɛ. Ɛn ma liɛp kä mɔ nɛy diaal whether kua thuɔ̱k ciɛ cɛ bia thuɔ̱k dee yɛ la ready. Kä dee la ready ciɛ kɛ män jur tin kɔn liɛp kä jɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Yɛn män diaal kɔn ci cɔwkun cikɛ cuc dɔɔr kä ci gaatkun cikɛ li̱w dɔɔr. Dee rɔ̱dun jakɔ bia la ready kɛ ma liɛp kɛ ma kɔ anytime dee pay dee rɛ tɛɛth. Mi wee wä tɛɛth ɛn pay. Cɛ ji̱ bi ŋa̱a̱ la wee ji̱n puɔ̱nydu ti rɛy ca ŋɛ pan ɛ ci wä jɔw. Tëëkɛ mi a lat kɛ na man jaani mi cä nɛn kä group la duŋ party. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn ciɛ män juri diaal, let's say män juri. Kɛn kɛ ready. So yɛn dee yɛ jiök gɔaa ɣöö dee raa rɔɔdɛ go̱r lawɛ. Lawɛ mi la lawɛ party ca rialikä ɛ party. Te kɔn kɛ lawɛ party mi ca rialikä ɛ party. Mi ji̱ ram mi dɔɔŋ lɔcdu ɣöö ti kä party malä duŋ South Sudan. Ci lawä dee cɛ bä raar. Bi ŋäc in buɔk gua̱a̱ ti thi̱n mi ti kä Uganda, mi ti kä Nairobi, mi ti gua̱a̱ mi ti thi̱n cäŋ a niɛn South Sudan kä go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n bi teth pay bɛ ji̱ ŋa̱a̱ ji̱ ready. Di̱t ŋäc in buɔ̱k. Kɛ ɣöö bi ciek ɛn cäŋ ɛmɔ bi ciek jal ala ciek. Kä banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci pay cɛ tɛɛth. Banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ci pay cɛ tɛɛth. Banɛ tekɛ dääk kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ bumä tin guur kɔn kä te kɔn pinydiɛn. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ män te kɔn piny rueecni. Ala kua̱r kɔn, our Lord. Ciɛ jɛn cɔw kɔn te kɔn pinykiɛn. Mi luni ɣöö bi mi ci cɔw di jɛ la̱th. Ɛn cäŋ ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ bi la̱th. An banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n banɛ nyuɔ̱th jɛ gɔaa puc in ɣöö kɔn kä kɔn nɛy ti tekɛ patient. Kä kɛ kɔn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ malä. Gua̱thni kɔn diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n dee kɔn la wä mɛ la la wä party. Dee nɛ jɛ ka̱m raar. Anɔn mɛn cä mɔ ba latdɛ la nuth inɔ. Ɛn ɣöö tin diaal kɔn in lip kɔn kɛ wɛɛth a bikɛ a thuɔ̱ɔ̱k ciɛ cikɛ bia thuɔ̱ɔ̱k. Gɔaa wä dit la rɛt kä bi. La tɔ̱w jɛ ni bi in te run mëë ka kɛɛl kɛ ji̱. Kuanɛ t-shirt kuanɛ ba̱ny gaat kɔn. Dee kɔn ɛ ba̱ny gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɔn. Tin canɛ dap. Ti la ŋuɛni youth kɛ cɔw kɔn. Kɛ kɛn ba rɛ ruk kɛ t-shirt. But kɔn dee ni jɛ go̱r ɛ gɔaa wä dee ni la wä dan dee ni jɛ ka̱m raar ɛ la duŋ party. Tëë kɛ gua̱a̱dɛ mi ca la̱t thi̱n ɛmɛ kualɛ ruacɛ. Min ca nɛn jɛn puɔ̱nydɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lät ɛ män tin kɔn ni cɔal kɛ män juri. Thilɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti cä nɛn. Thilɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti cä nɛn ruacɛ kɛ Nuer community. Wee yɛn män nuɔ̱ɔ̱ri derɛ la ready. Ɛn mi kui̱ ni gua̱a̱n ni riɛl la̱t thi̱n. Dit ŋäc inbox. Kä Nuer.tv page mɛni. Dee ji̱ ben ka̱m direction ci dee ji̱ direct kɛ gua̱a̱n dee riɛ ji̱ thi̱n. Dee duni dee wä print. Kä dee wä liep kɛ jɛ gua̱a̱ dumɛ ti thi̱n ɔ. Puɔ̱ny cäŋ ɛmɔ kɛɛliw. Bi nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ party bikɛ jɔɔy ala ji̱ party. So nɔmɔ mi dee lar kɔn män kɔn i̱ cɔal kɛ män nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö liɛmnɛ teth pay. Ka kɔn la ready. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Rietdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ ta̱a̱ mi bä lar gat kɛl mi ciɛ ɣɔn. Tëëkɛ gat kɛl mi ciɛ ɣɔn. Ɣöö jɛn derɛ ŋar kɛ pec ɛmɛ. Ciɛ jɛn tukdu kɛ jɛ. Tëëkɛ good 7 months. Tëëkɛ good 7 months. Ti tëë kui̱rä kɛ ɣöö jɛn derɛ pec ɛmɛ derɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ban ŋän nyandɛ ala ta̱a̱ nɛn a tekɛ nɛ kɔn tin yar kɛ ŋɔaani kɛn ciɛ ta̱a̱ ti̱i̱lä. Mi la raan a go̱o̱r in ɣöö ɣän mi ta̱a̱ gua̱a̱mɛnɛ. Dee cieŋ dee jɛ pa̱r wee thilɛ jɛ kɛ ŋä. Can kueer kɛ good 7 month. Ti la go̱o̱rä jɛ ɣöö ɣän bä rɔɔdä pal piny kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ji̱n ɛ ji̱ nuäär. Pec ɛmɛ mɛ tɛɛ gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mɛ cɛ ni cam thi̱n. Mi la lar kɛ nɛy ti kɔn ruac kä social media. Ciɛ nɛy diaal kɔn la kueek kɛ kɔn ti la politician i̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn lar kɛ ni business ni kiɛn ɛ kɛn. Pec ɛmɛ thilɛ mi cä ni cam thi̱n. But jɛn a gua̱a̱ la̱t kɛ ɣöö jɛn luäk ɛ nɛy ti ŋuan. Kɛ ɣöö ciɛ nyier ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ. Jiɔni ji̱ ɣöö ɣän cä detail ku cä kɛ go̱o̱r kä ci jiɛ. An mi ci riɛk ci jɛ go̱o̱r. Bi mi lätdi bi ɛ continue. Kä mi wi̱i̱ wä continue kɛ jɛn lätdi jɛ. Cä ji̱ bi lät kä min deri lät kä ŋä. Ala ji̱n. But ŋän bä ji̱ lät kä mi la latdä kä raan kɛ kumɛ. Ci ŋa̱c mäni gua̱n ɛn ti̱ti̱n. Cä ciötdu ca bi mention. But ci ŋa̱c mäni gua̱n ɛn ti̱ti̱n. Ma la lätdi kɛn te diaal a tɔ̱ te la lät tɔ̱. Ni ciaŋ kä bä biɛt ɛ nuäär kä ji̱. Ci ŋa̱c mäni gua̱n ɛn ti̱ti̱n. Ci ŋa̱c mäni gua̱n ɛn ti̱ti̱n. But ci duɔ̱ɔ̱ni käth kɛl kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ji̱n jakä ni ji̱ ɛ ji̱ tɛr. Kä ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö ji̱n ti kä party ji̱ tɛr. Jakä ni ji̱ ji̱ tɛr kä ti kä party ji̱ tɛr. Ci bi päl ciek kɛ tɛn an a päl kɛn yɛ. Min thuk yɛn ɔni do̱r. Duundɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri one day mi wä yɛn ɛ wä nɛn ɛn ɛmɛ bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ kɛ rɛɛdɛ la larkɛ. Mi wä yɛn ɛ wä nɛn bɛ tuɔɔk bia liŋ ɛ wä gatdɛ mɔ ca la̱th kä thi̱ji̱n. Ciɛ ca yiɛn. Tuarɛ ŋa bɛl i̱ ci gat nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ yiɛn ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Riɛmdɛ ɣɛ nuɔ̱ɔ̱r bat lɔcdɛ lɔc ja̱a̱n. Lätdɛ ŋä kä ti jiɛ lɔ̱ŋ kä pec. Lät ɛŋä kä ti jiɛ lɔŋ kä peny mi ciek kɛ mɛ ca lät kä WordPress la da̱k wan kɛ jɛ tämɛ kɛn. But pec ca yian kɛ dup ti gööl. Ɣän ciɛ ŋän kä la lät thin ɣän pec ɛmɛ lät nɛy la team work ŋuan nɛy kɔn kä nuɔ̱t ti ŋuan thin. But ci nɛy ji̱ ji̱n gat ɛ kɛl ɛmɔ ci nɛy cuil ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ nuɔ̱t. Ba kur today but tomorrow bä jɛ expose. Kä mi wa jɛ expose ɛ bi päär raar kä pec ɛmɛ bä kɛ post mɔ ni thur ni ku. Kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱n bi wä kä sijin. Ko thilɛ jɛ kä ganun. Nɔmɔ anɔn mɛn sim dee kam yɛ ciɛ dee kam ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Ba lät kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri. But ci warning today. Kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community run wä yɛn ko jɛn a Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ thok duël a run rɛy thok duël yi kɔn. But a Nuɔ̱ɔ̱r mi ja̱ŋ. Cɛ ŋa disturb alɔŋ. Te nɛy kɛ good 7 months. Kui̱rä kɔn jɛ. La gɔ̱rä jɛ message ni bɛ kä loc. La kuacä warning. La ruacä kɛ jɛ la kɔ communicate kɛ jɛ. Jiɔ jɛ ma lätdi mɔ pälɛ. Ba lo̱kɛ. A jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛn ɛmɔ ɣöö run mi wee wä tuɔɔk. Cuarɛ ŋa ben. Riet kä tin kɔn ben ŋa raar bikɛ thuɔ̱ɔ̱n nɔ yɛn ɛ tin diaal kɔn ci ben. Bi jɔwdä bɛ pee ŋua̱a̱ ɛmɔ. La̱r ni yɛ ɣöö ɣän bä la̱tdan ba luɔc thi̱n kɛ Jɔw News. Cä bi luɔc ruac mi ciek kɛ ɣöö tëëkɛ mi latdä kɛ ŋut ɛ kɛɛl nɔ ba kɛ lɛ latdä tha̱a̱ŋ nɛn kɔn ɛ kɔ̱kiɛn. Mamani diaal tëë kɔn ɛ ciaŋ request ɛn ɣöö cia la liɛŋä kɛ Jɔw News. Bä luɔc kä Jɔw News kɛ ɣöö jɛn bia rɔ la pal ɛ piny ɛmääth. Bä luɔc kä ta̱a̱ la latdä ni news kɔn. Bakɛ lat kɛ 30 minutes ciɛ maybe. Kɛ 20 minutes. Ciɛ jɛn. Cɛ bi luɔc ruac mi ciek kɛ ruac ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Ɛ ni mi tëëkɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r ɣöö jɛn. Mi cɛ lɔc naath cɛ töl. Ba bɛ la lɔc dieen i̱ määth but cɛ bia cɛ bi te thi̱n i̱ cia. Tɛ lät kɔ̱kiɛn i̱ go̱o̱rɛ jɛ wä bä lɛ wä thi̱n. Duundɛ ɣöö cɛ pec ca bi päl kä cɛ lat inan ta̱a̱ thi̱n ca bi päl ce̱tkɛ min ca lar yɛ. Ɣöö pec ɛmɛ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mia̱th nhiam ɛ bɛ dieth yɛ. Bɛ yɛ dieth kɛl mi gɔaa one day. A bi lɔcdun ɛ bɛ tɛɛth. Kä jɛn ɛ canɛ rialikä kɔn nɛy tin diaal kɔn. Yeah, thank you, Jacob. I will. John, Jock. Thank you. I will. Bä cuɔt a ba mention, but not today. Kɔ warning ni jɛ ba nyɔk a käm warning rɛydun yɛn diaal, but tomorrow mi wä continue. Bä cuɔt a ba mention kä jɛn ba post kä page. A bi raan dɛ jɛ nɛn. Lɛ dɛ ti jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Lɛ dɛ ti jiɛ ɛlɔ̱ŋ. So bi raan dɛ bɛ jɛ nɛn. So lar ni jɛ yiëë wä ɣän bä loc kä ta̱a̱ nan la tekɛ kɔn ni wän bä loc kä news. A kuɛ tɛm ni run a ba gɔ. Tin diaal kɔn lat kɛ ca bi nyɔk mi lat kɛ Jɔw. Bakɛ lat kɛ Jɔw News. A ɣän ɛ jɛ na mɔ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ku ga̱r raan ni diaal kɔn pay bä rɛy. Nɛn a dee marä ma bil jɛ nɔn ci nɛn gat yaŋ dit malɛ, malɛ dear brother. Ma bil Johnson malɛ. Ci nɛn kɛ malɛ dear brother. Ɛ tɛth nɛn du. Cɛ nɛn yɛn ni diaal ɛ tɔ̱ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raan. An banɛ lɛ jiɛ la carɛ kä la liɛŋ ɛ riet ti kɔn ca lar yɛ. Ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca lar. La tɛɛk kɛ kɔr bat ca di̱tkiɛn la lat kɛ puc puc. Di̱tkiɛn ca ka kap kɛ puc puc. Ji̱ raan la ruac ji̱. Mi ci wee ruac ji̱ kɛ do̱r mi di̱t mi ciek kɛ nɛmɛ ciɛ ruac ji̱ puc puc. La no̱o̱ŋni ti tiɛnikiɛn bi ram ɛ jɛ kuoth thia̱ŋ kɛ thiäŋnidɛ. Bi ram ɛ jɛ kuoth thia̱ŋ kɛ thiäŋnidɛ. So thank you so much. A Kuoth malä kä te kɛɛl yɛ bä rɔɔdä ga̱r raan, bye for now.